सोनम कपूर पहुंची अपने ब्रांड को प्रमोट करने फॉर द अपकमिंग कांस फिल्म फेस्टिवल। लेकिन यहाँ ना ब्रांड की बातों ने किया उन्हें इंटरेस्ट और ना ही कांस की मिली कुछ ज्यादा अपडेट। जो हुआ कैप्चर वो था सोनम का अजीब और गरीब बिहेवियर। अच्छा, you all have to forgive me, मैंने चश्मे नहीं पहने हैं तो मुझे ज्यादा कुछ दिखाई नहीं दे रहा, तो अगर आप थोड़ा आगे आ सकेंगे प्लीज। आई एम सो सॉरी। ओके, आई जस्ट स्टैंड अप 1 सेकंड। जी, आप देख पा रही हैं मुझे? सोनम? हाँ जी। या Sorry. Oh, hi. Hi. Sorry, I'm gonna see him. Well, जब तक सोनम सेटल हुई in front of the cameras, media was ready to fire her with questions. सबसे पहले आपको दिखाते हैं कि जब सोनम से उनके और पुनीत मल्होत्रा के लिंकअप के बारे में पूछा गया तो कैसा था उनका रिएक्शन। Well, I am single right now. I never talk about rumors because usually people create rumors because I'm telling you I'm single, yaar. You don't want me to date or what? Everybody, I'm single. All right, Sonam, we heard that. तो लिंकअप रूमर्स के बाद आइए आपके कंटेम्पररीज पर जाते हैं। ताज्जुब की बात है कि यहाँ सोनम कपूर हमें अपने यूजुअल बड़बोले और मुंहफट अंदाज में नहीं दिखी, क्योंकि यहाँ उन्होंने अपने कंटेम्पररीज की तारीफों के पुल बांधे। I think the last beautiful Indian dance I saw was of Deepika's and Om Shanti Om, where she did the Dhumtana, which was stunning. I think it was the last time I saw something like that, and I think Chikni Chameli kind of Katrina. सोनम, तारीफ तो ठीक से करिए, कभी करीना कभी कटरीना। आपको तो ये भी नहीं याद है कि चिकनी चमेली में कटरीना थी। खैर, when it's about Sonam, it has to be about fashion. तो इसीलिए हमने सोनम से पूछा, what is that one cosmetic that she can't stay without? I love liner, right? She's telling me which one I like, but I love. Okay, this is a very Indian thing, but I love kajal and I love liner. Okay, so for me, like dramatic eyes are amazing, and obviously, like I'm obsessed with Rekha. So there's one look that's inspired by Rekha, which is got like red lips and liner. I love drama basically in life. वो तो आपके बात करने के अंदाज से दिखता ही है सोनम that how much of drama you like. And another example to that is Sonam's reaction when she was asked if there's any tip she would want to give Ash for her wardrobe this time at Cannes. वो मुझे advice देगी, मैं उन्हें क्यों advice दूंगी? I should take advice from the most beautiful woman in the world, no? आपकी टोन से तो ऐसा नहीं लग रहा सोनम, और लगता है आप ऐश और अपनी कैट फाइट भी भूल चुकी हैं। खैर, ऐश तो नहीं, लेकिन एक ऐसी वेटरन एक्ट्रेस हैं जिसे सोनम आजकल देती हैं फैशन टिप्स। I've taken tips from Sri Chachi and I've also discussed clothes with her because when she wanted to start doing English, she had no idea. So she's like, बेटा तुम इतने सारे कपड़े कैसे पहनते रहते हो? Where do they come from? So I made her hire a stylist, and she's been working with a friend of mine to get all these fabulous clothes that she likes wearing. She loves wearing clothes as well. But I remember when I started out in this industry, which was 5 years ago, I went to her, and the one advice she gave me was like to learn how to do your own makeup always. And I love doing my own makeup. Like I love makeup in general, except I'm absolutely blind. That's why I have people like Namrata there helping me do it. Thankfully, there's someone whom you take help from Sonam. तो ये थी सोनम कपूर अपने usual pepped up high on energy अवतार में। For Chetna Singh, Zoom, Mumbai.